satu peperangan antara kebaikan dan kejahatan. Dan kita adalah sebahagian daripadanya. Sejarah telah membuktikannya. Nubuatan memberi amaran. Salib menunjukkan jalan dan tidak lama lagi Yesus akan kembali. Inilah kontroversi besar. Selamat kembali ke Refleksi Kontroversi Besar. Hari ini kita akan menyelami bab 9 dari buku Kontroversi Besar, Pembaharu Switzerland. Dalam episod ini, kita mengalihkan fokus kita ke Switzerland dan kehidupan Ulrich Zwingli, seorang pembaharu dari Switzerland. Ketika suara Martin Luther bergema di Jerman, Tuhan pada masa yang sama membangkitkan seorang pengkhotbah yang berani untuk memberitakan Injil kasih karunia dan kebenaran. Pekerjaan Zwingli menunjukkan rancangan ilahi dalam memanggil individu yang rendah hati dan bersedia untuk melaksanakan pekerjaannya. Mari kita merenungkan pelayanan Zwingli dan pelajaran kekal yang ditawarkan kehidupan kepada kita hari ini. Kisah Ulrich Zwingli bermula dengan sederhana. Di keindahan Swiss Alps yang damai tetapi penuh cabaran, seperti Luther, Zwingli berasal dari latar belakang yang sederhana. Zaman kanak-kanaknya dibentuk oleh keagungan alam semula jadi dan kesederhanaan iman, yang menanamkan dalam dirinya rasa kebesaran Tuhan dan kesucian kebenaran. Pendidikan awal Zwingli mendedahkan kecerdasannya yang luar biasa, dan dia tidak lama kemudian menuntut ilmu di sekolah-sekolah terbaik di Switzerland. Namun, godaan muncul apabila para biarawan cuba memujuknya untuk menyertai biara, menjanjikan kemegahan dan kemudahan. Dalam pemeliharaan Tuhan, Zwingli diarahkan kembali ke jalan yang lebih berguna. Di Basel, dia pertama kali menemukan kebenaran Injil yang membebaskan melalui seorang guru yang menyatakan bahwa kematian Kristus adalah satu-satunya tebusan bagi orang berdosa. Penemuan ini menjadi asas kehidupan di dalam pelayanannya. Sebagai seorang paderi di paroki pergunungan, Zwingli mencurahkan dirinya kepada kajian kitab suci. Seperti Luther, dia mendapati bahwa Alkitab adalah panduan yang jelas dan tidak salah. Menolak tradisi manusia yang bertentangan dengan firman Tuhan. Motonya menjadi kebergantungan kepada roh dan tafsiran yang setia kepada kitab suci. Firman Tuhan tidak pernah gagal. Ia menerangi jiwa dengan keselamatan dan kasih karunia, kata Zwingli. Pelayanan Zwingli berkembang ketika dia berpindah ke Zurich, sebuah kota yang berpengaruh. Di sini, dia dengan berani memberitakan Kristus sebagai satu-satunya sumber keselamatan. Khotbah-khotbahnya bukan sekadar wacana teologi, tetapi panggilan telus untuk mengenal dan mengikuti Yesus. Walaupun ramai yang datang untuk mendengar, ada juga yang menentangnya. Para biarawan yang merasa kuasa mereka terancam, mengejek dan melawannya. Namun, kesabaran dan kebergantungan Zwingli kepada Tuhan membungkam ejekan mereka. Jika kita ingin membawa orang jahat kepada Yesus Kristus, katanya, kita harus memejamkan mata terhadap banyak perkara. Melalui pemberitaan Zwingli, kepercayaan Karut mula kehilangan cengkamannya terhadap orang ramai. Amalan ziarah ke tempat suci dan penjualan indulgensi semakin berkurangan.
Kehadiran wabak, kematian besar mengubah hati lebih banyak orang daripada Kristus. Zwingli sendiri dijangkiti wabak tetapi pulih. Muncul dengan semangat baru untuk memberitakan harapan dan kedamaian yang hanya ditemukan dalam Injil. Pelayanan Zwingli tidak bebas daripada ujian. Ketika reformasi tersebar, tentangan semakin meningkat. Roma berusaha melemahkan pergerakan itu melalui perdebatan, menghantar juara terkuat untuk berhadapan dengan para pembaharu. Dalam perdebatan, Baden maupun Zwingli tidak dapat hadir. Panduannya sampai kepada rakan-rakannya melalui surat rahasia. Kebijaksanaan strateginya ini menunjukkan komitmennya kepada kebenaran dan kesatuan dalam perjuangan reformasi. Walaupun Roma mengisytiharkan kemenangan di Baden, reformasi terus berkembang. Kota Bern dan Basel menyertai pergerakan ini, dan Zurich menjadi suar terang Injil. Hasil kerja Zwingli jelas terlihat. Maksiat berkurangan, keharmonian meningkat, dan kehidupan berubah. Kedamaian tinggal di kota kami. Zwingli bersukacita. Dari manakah kesatuan ini jika bukan daripada Tuhan? Kisah Zwingli mengajak kita merenungkan kuasa firman Tuhan untuk mengubah kehidupan. Iman Zwingli yang teguh kepada kitab suci mengingatkan kita bahwa pembaharuan sejati bermula di hati. Ketika kita membenarkan firman Tuhan membimbing pemikiran, tindakan, dan kepercayaan kita. Jadi, bagaimana pula dengan kita? Adakah kita seperti Zwingli berlandaskan kitab suci? Adakah kita mencari terang Tuhan dengan setiap aspek kehidupan kita, walaupun ia mencabar tradisi lama atau mendatangkan tentangan? Kehidupan Zwingli mengingatkan kita bahwa Tuhan menggunakan orang biasa yang bersedia untuk mempercayainya sepenuhnya, berdiri untuk kebenaran, dan membawa orang lain kepada Kristus. Ketika kita merenungkan perjalanan Zwingli, marilah kita mendedikasikan diri untuk mencari kebenaran dalam firman Tuhan dan memberitakannya dengan keberanian dan kasih. Seperti Zwingli, marilah kita menunjukkan kepada orang lain kepada Dia yang menjadi penebus dan penyelamat kita. Dalam Kristus sahaja kita menemukan harapan, kekuatan, dan keselamatan. Ikuti kami pada episod seterusnya semasa kita meneruskan perjalanan melalui kontroversi besar. Tuhan memberkati.